Welcome. It's a new YouTube channel here. Christopher Jibaya Talamplani kuyimirira Achinyamata kumwera kuno. Pamwambo watu mwana sayankhula akula rankula koma chifukwa choti Achinyamata tili nchoti baya ndadzikabe kuti yankule kwacha ndakutalaza chakwera ona Peter Simbi ona boze Brain Chilondola ona Bokatawala achale de atose our guest of honor ife rose ziko mwambiri au Achinyamata akuno kubwera ndizigawo zinazonse akuti inu nonse amene mufuna mipando mudziwe kuti MCP ya dziko lonse Anyamata amene silili a Central Region amene tili ammadera mwinamo timagwira ntchito yofanana ndi ena onse timatenga ndithu kusonkhanitsa katundu kuti zinthu zitheke koma zinthu zikatheka mumakhala ndi wanu wokudya woyambirira amene wawina aliyese amene akwina anthu amene asali a Central Region Anyamata pano ndi awa palibe chochitika kuno ali ku battlefield kuno Anyamata amene amagona pano Anyamata amene amakhabidwa m'mitcheni madera mwathu ndikunena pano olo chimodzi sane chipezoti alipo khalidwe ili mukamabwera kuti mufuna mipando muzidziwa kuti MCP ndi chipani cha dziko lonse siyamambali imodzi and izizi tikulondolani ulendo uno mwabwera mudzatilonjeza ulendo uno Anyamata sakugona tidzakukwanijekete muli pasanja ngati simukukwaniritsa tikufuna kuti munthu amene atenge chipani lero akonde chipanicho chifukwa ngati muti mudzikondera pa kumodzimodzi mukupha chipani kwina kuchichikukula chikuonongeka lero mukati mwabwera mufuna mpando mukatenga mpando mudziwa kuti mwatenga MCP ya dziko lonse ati ife tidzakhala okondwa kuona kuti MCP kucholo ikukula kumulanje ikukula osati MCP ngokhala muja timanena kuti nja Central Region zimene zichanza ku opposition pano ndi mboma ndi mboma wa MCP wakumwera akakhala kuti lolo Anyamata zanga nonse nayimirira atilali pano mboni ndi agogo wanga abambo wanga asimbi ndi ena onse timakhala pano tsiku lilonse kuno makhala ndewo koma anthu amene amenye ndewo imeneyo ololelolo olo wantamba salandira akungokhala apa tikuwavutitsa asimbi ali apowo asimbiso zolina mukaonera masimbi sangakwanitsi ndi onabo chaima mwabwera mufuna mpando chipani ncha dziko lonse siya ku Central Region andi chipani mudziyang'ananso kumene kulibe ma MP chifukwa anzathu zimayende foti kuli ma MP kuno kulibe ma MP ndali chochama niwokha mudziligwiranso pamkomo ndiyankhule izi Anyamata akadandivuta kwambiri koma ndati nkuuzeni kuti chipani nchatose ziko mukwambiri zikomo kwambiri a Christopher Jibaya. Zikomo kwambiri olemekezeka kumeneko kunali kulankhula kwa second
second deputy director of youth wa John Honorable Christopher Chibaya. Nyamata ndi Nyamata ayenekera kukhuthula zobaya zawo zikomo kwambiri. Pa nthawi ino ndi adzutse olemekezeka ali John Chairman Honorable Peter Simbi kuti alankhule kutsekeranso msonkhano uno. Olemekezeka Honorable Peter Simbi, the regional chairman for the South. Zikomo kwambiri. Kwacha Dr. Laza Segwira Ifedose Olemekezeka guest of honor Mwazim Veranoka Anyamata wa ndikamabwera kuja ndikamalira mwina maona ulinzaidi lero panopa Mwazim Veranoka ndithokoze kwambiri akuchinyamata kuti no mwayankhula poyera zimene takati kudandaula inenso mukatipatsa uthenga kuti ndimangokhala nawo ndimapita nawo kofunikirako koma lero panopa olemekezeka a guest of honor zafika zakwera mtunda anthu akudikirira inu ndikuyang'anira inu kuti china chilichonse chimene chidandaulo cha Nyamata chioneke. Olemekezeka onse amembers anzanga kuno kumwera lero ndi tsiku yathu yokoma talandira mulendo wathu talandira mwana wathu tikutsimikizeni kunena kuti tonse tigwirane manja kuti no zimene akukhumba zimene akufuna mwana wathu kumene sangafikireko mukhale makampeni kuti no kumene sakufika sangafikireko kuma district kuna sanafiki koma dzina lake mukapite ndikuligulisa amene atipasa mabuku umene ndiye uthenga umene tingakupatseni tonse amene tafika malo ano ochokera magawo onse osiyana-siyana maboma onse osiyana-siyana. Olemekezeka guest of honor ine sakutengereni nthawi ichuluka panopa tingoti no zikomo kwambiri takulandirani malingana ndi anzanga ena ngofuna kuti akauluke nthawi yabwino ndi mawu amenewa. Zikomo kwambiri olemekezeka kufika kwanu pano pa region. Zikomo kwambiri olemekezeka ali John Chairman chifukwa cha closing remarks. Pa nthawi ino chitachitike ndichonena kuti kuseliko kuli chakudya chifukwa chonena kuti alendo athu akuthamangira ku airport tiyapempha kuti kutsogoloko ndi amene atayambira kupita ku chakudyako akatsogola ena fe titsatira kenako akuluakulu akapita ena fe tikhati kulowa mu ofesimo kuti tipeze ma transport athu. Ndiye kuti amene akutipempherera mupemphera kutseka kwa msonkhano uno komanso mutipemphera pamodzi ndi chakudya. Zikomo kwambiri. Likatha pemphero akuluakulu anyamuka kumalowera kuseliku motsatira pamenepo tikhala tikwatsatira. Zikomo kwambiri. Kutokoza ndiyamira Yehova poyamba paja tinakupemphani kuti mukhale nafe maprogramu athu onse amene tinali pano. Ndikuthokoza Mzimu Nkhoswe kuti inudi ndamene mwakhala nafe pamalo pano. Zonse zimene takambirana pano maprogramu onse amene anali pano ayenda kuchifuniro chanu. Anzathu akhala kunyamuka ayenda mzitsulo zopangidwa ndi manja anthu. Madriver achepe inu mukule. Pena paliponse pamene akuyenda aziyenda motetezedwa ndi mwazi wanu. China chilichonse chimene angachita akakhale inu mukudzitsogola iwo azibwera kumbuyo. Kutsogolo kwathu konse kuli chakudya chimene tikuyembekeza tikalandire tikapempha kuti mukachidalitse. Wina aliyense amene akalandire chakudya chimenechi chikakhale cholimbitsa thupi komanso akatafika. Zikomo Ambuye chifukwa cha chikondi ndi zisomo zanu. Mu dzina lopambana la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Zikomo kwambiri. Tipemphe kutsogolo kuti muyimirire
kuti tilowere kuseri kumene chakuja. Maiga jalindiwe. Segurira.